¡Hipo! ¡Hijo! ¡Hipo! No, hijo. Lo siento mucho. Hipo. ¡Está vivo! ¡Está vivo! Gracias por salvar a mi hijo. Bueno, salvó la mayor parte. Hola, Chimuelo. Ok. Estoy en mi casa. Tú estás en mi casa. ¿Mi papá sabe que estás aquí? Oye, ¿por qué? Me salvaste. Ok, a ver. Chimuelo.